Şu anda şehir merkezi yok. Hiç yok değil mi? Hadi Raspatinleri biraz, Raspatinleri biraz. Bunlar Moğolistan kalkanlarından kalan parçalar. Kalkan parçaları. Moğolistan, Moğolistan'da bunlar sadece kazı sonucu. Мына жаңа мен сіздерге айтқандай, Отырар қаласы моңғол басқыншылығына арналады. Отырар қаласы моңғол басқыншылығына арналады. Savaş anını gösteriyor. Екі рет бой түзеп, екі рет бой түзеп, екі рет қирады. İki yerlerde olmuş. İki tekrar dünyaya gelmiş. İki defa. Ahmet bekliyor. Şey çok acele bir Çalışmaları bulunduracak. Telefonda kolay yani. Müsaade varsa başka ne? Miktarı şey 14-он 15-ғасырларда мына